El reloj de oro que le compré a Tomás brillaba como una promesa rota en su muñeca mientras el notario leía las palabras que destrozaron mi mundo, a mi hijo Enrique. Nada más que los recuerdos de sus errores. Mi corazón se detuvo. Como si el eco de las campanas de la Catedral de Granada hubiera sonado por última vez en mi pecho. Y entonces... Tomás. Mi Tomás. El hombre por el que había vaciado las arcas familiares. Se apartó de mí con una sonrisa que no era de consuelo, sino de alivio disimulado. Me llamo Enrique. Y en Granada, donde el sol besa las calles empedradas de Albaicín y el aroma a jazmín impregna las noches de verano. Crecí creyendo que el amor era un lujo que podía comprarse con el oro de mis antepasados. Mi familia, los Mendoza, había amasado una fortuna en el comercio de sedas y vinos durante siglos, tejida en las sombras de la Reconquista. Mi padre, don Álvaro, un hombre de bigote recortado y ojos como el acero de las espadas toledanas, dirigía todo con puño de hierro desde nuestra casa señorial en el Realejo. Mi madre, doña Isabel, era el contrapunto, delicada como una mantilla de encaje, pero con un corazón que guardaba secretos más afilados que un puñal mora. Yo, el único hijo varón, era su joya defectuosa. El heredero que soñaba con amores prohibidos en lugar de alianzas convenientes. Todo comenzó en una noche de feria en el Sacromonte, donde el flamenco llora verdades que las palabras no se atreven a pronunciar. Tenía 25 años. Y el peso de las expectativas familiares me ahogaba como el humo de las cuevas gitano. Había escapado de una cena familiar, donde mi padre hablaba de mi futuro casamiento con la hija de un banquero de Sevilla. Y me perdí entre el bullicio de las zambombas y los taconeos furiosos. Allí lo vi, Tomás, con su piel oliva curtida por el sol de las huertas del Genil, bailando con una gracia que hacía que el aire se cargara de electricidad. Sus ojos negros, profundos como los pozos de los baños árabes, se clavaron en los míos mientras giraba. Y supe que esa noche cambiaría todo. Nos encontramos después del baile, en un rincón oscuro donde el eco de las palmas aún vibraba. Eres como un duende de las cuevas, le dije, con la voz temblorosa por el vino y el deseo. El río. Una risa ronca que olía a tabaco y a tierra húmeda. Y tú pareces un príncipe perdido en el laberinto de la Alhambra. ¿Qué buscas aquí? ¿Enrique Mendoza? Su acento andaluz, arrastrado y sensual, me envolvió como una capa de terciopelo. Hablamos hasta el alba. De sueños rotos y de la granada que devora a los que no encajan. Él era artista, pintor de retratos que capturaba almas en lienzos polvorientos de su taller en el Albaicín. Yo, un estudiante de derecho que odiaba cada lección porque prefería leer a Lorca en secreto. Nuestra primera noche fue un incendio. En su estudio, rodeados de óleos y pinceles manchados, nos entregamos con la urgencia de quien sabe que el amanecer trae juicios. Sus manos, callosas por el trabajo, trazaron mapas en mi piel que ningún mapa de Granada podría igualar. Eres mío, murmuró contra mi cuello. Y yo creí en esa promesa como un niño en las luces de la feria. Al día siguiente, le compré su primer regalo, un collar de plata con un colgante de ámbar, pagado con el dinero que mi madre me daba para gastos menores. Era el comienzo de una espiral que nos consumiría a ambos. Los meses siguientes fueron un torbellino de pasión y secreto. Por las mañanas,
Asistía a las clases en la Universidad de Granada, fingiendo interés en códigos civiles mientras mi mente vagaba por los recuerdos de su cuerpo. Por las noches, nos escapábamos a los miradores del Albaicín, donde la ciudad se extendía como un mar de tejas rojizas bajo la luna. Allí, con el viento susurrando secretos moriscos, le confesé mi amor. Tomás, eres el sol que ilumina mis sombras. Él me besó con fiereza, pero en sus ojos había una duda que entonces no supe leer. Para complacerlo, empecé a gastar. Primero, pequeñas cosas, camisas de lino fino de las tiendas de la Carrera del Darro, botellas de manzanilla de Sanlúcar que bebíamos en picnics junto al río. Pero pronto, el lujo se volvió adictivo. Le regalé un reloj de bolsillo antiguo, grabado con iniciales entrelazadas, comprado en una subasta en la Plaza Nueva. Para que lleves el tiempo en tu corazón, le dije, ignorando el vacío que sentía en mi cuenta bancaria. Él lo aceptó con lágrimas en los ojos, jurando que era el hombre más afortunado de Andalucía. Mi familia no sospechaba nada, yo era el hijo perfecto. El que organizaba las cenas en el Palacio de los Córdobas y sonreía ante las insinuaciones de mi padre sobre herederos. Pero el secreto pesaba. Una vez, durante una visita a la finca familiar en las Alpujarras, mi madre me encontró con una carta de Tomás en el bolsillo. Hijo, ¿quién es este, amigo, que te hace sonreír como un tonto? Su voz era suave, pero sus ojos, afilados. Mentí, diciendo que era un compañero de estudios. Y ella no insistió. Sin embargo, esa noche soñé con expulsiones, con el escándalo que destrozaría el apellido Mendoza. Desperté sudando, y juré proteger lo nuestro a cualquier precio. Tomás, por su parte, florecía con mis regalos. Su taller se llenó de lienzos caros, de pinceles de pelo de Marta traídos de Madrid. Pintaba retratos míos en secreto, capturando mi vulnerabilidad con trazos que dolían de tan reales. Eres mi musa, Enrique. Sin ti, soy solo sombras. Sus palabras me ataban más. Y yo respondía con más oro, un traje de chaqueta a medida de la sastrería de la alcaicería. Joyas que brillaban como estrellas en su pecho moreno. Gastaba el dinero de las rentas familiares, esas que mi padre administraba con celo, sin saber que su hijo las diluía en un amor que él nunca aprobaría. La primera grieta apareció en una noche de tormenta, cuando el viento azotaba las murallas de la Alhambra como un lamento gitano. Habíamos discutido por una tontería, él quería exponer sus cuadros en Madrid. Y yo temía el escrutinio. Eres un cobarde, Enrique. Vives en una jaula dorada, gritó. Y sus palabras me cortaron como vidrios rotos. Me marché. Pero al amanecer volví con un anillo de esmeralda, comprado con el último cheque de mi madre. Perdóname, amor. Esto es para siempre. Él lo aceptó. Pero su abrazo era tibio, como si una sombra se hubiera colado entre nosotros. Poco a poco, los rumores empezaron a filtrarse. Un primo mío, ese chismoso de Javier, me vio saliendo del taller de Tomás una madrugada. Enrique, ¿qué haces merodeando por el Albaicín como un ladrón?, bromeó en una comida familiar. Pero su mirada era venenosa.
Mi padre frunció el ceño. Y mi madre palideció. Empecé a mentir más. A inventar coartadas que se enredaban como hiedra en las paredes de la casa. Tomás. Ajeno o indiferente. Pedía más, un viaje a Córdoba, donde paseamos por la mezquita como amantes en un sueño. Y yo pagué la suite en el parador con tarjetas que pronto se bloquearían. Cuando mi padre enfermó, el cáncer lo devoraba como una plaga silenciosa. Todo se precipitó. Pasaba días en el hospital de San Cecilio, fingiendo ser el hijo devoto mientras mi mente estaba con Tomás. Prométeme que cuidarás la familia. Me susurró mi padre una noche. Su mano temblorosa en la mía. Asentí. Pero en mi bolsillo ardía una factura de joyería por un collar que le había regalado a Tomás esa misma semana. Mi madre, vigilante como un halcón, empezó a revisar las cuentas. Hijo, ¿dónde está el dinero de las vendimias?, preguntó. Y yo balbuceé excusas sobre inversiones fallidas. La muerte de mi padre fue un terremoto. El funeral en la catedral. Con todo Granada llorando al patriarca. Fue una farsa para mí. Lloré. Sí. Pero por el vacío que dejaría en mi coartada financiera. Tomás estuvo allí, disfrazado de amigo lejano. Y su mano rozó la mía en la multitud. Un gesto que me sostuvo. Esa noche, en la casa vacía, nos amamos con desesperación. Como si el mundo se acabara. Te quiero, Enrique. Pase lo que pase. Sus palabras eran bálsamo. Pero el testamento, que se leería una semana después, sería el veneno. Y así llegó el día. El notario, un hombre seco como el desierto de tabernas, desplegó el sobresellado en el salón donde los retratos de mis ancestros nos juzgaban desde las paredes. Mi madre, vestida de negro como una viuda de ópera, se sentó erguida. Yo, con el corazón latiendo como un tambor flamenco, esperaba mi legado, la finca, las bodegas, el palacio. Pero las palabras cayeron como mazazos. Todo pasa a la Fundación Mendoza para la preservación del patrimonio andaluz. A Enrique, mi hijo, le dejo solo una carta y el consejo de redimir sus pecados. El silencio fue ensordecedor. Mi madre sollozó. Pero sus ojos, cuando me miró, eran de hielo. Tomás, a mi lado, palideció. ¿Qué pecados? Enrique, murmuró. Y en ese instante, supe que el abismo se abría bajo mis pies. La carta de mi padre, que leí después en soledad. Era un puñal, hijo. Sé de tus devaneos con ese pintor. Has mancillado el nombre familiar con tus lujos pecaminosos. Aprende a vivir sin oro. O muere en la pobreza de tu alma. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras el reloj que le había regalado a Tomás tic-tacaba en su muñeca. Un recordatorio cruel de mi ruina. La carta se arrugó en mi puño como una hoja seca de olivo. Y salí corriendo de la casa. El eco de mis pasos resonando en las escaleras de mármol como un requiem por mi vida pasada. Granada. Esa amante traicionera. Me recibió con una lluvia torrencial que lavaba las calles pero no mis culpas. Corrí hacia el Albaicín. Hacia Tomás. El único refugio que me quedaba.
sin saber que allí me esperaba el primer acto de una traición que me destrozaría el alma. Llegué empapado a su taller. El agua goteando de mi gabardina como lágrimas no derramadas. Él estaba pintando. El lienzo manchado de rojos furiosos que parecían sangre de toro en la arena. ¿Enrique? Dios mío. Estás hecho un Cristo mojado, exclamó, dejando el pincel y corriendo a abrazarme. Su calor me envolvió. Y por un momento olvidé el testamento. El rechazo de mi madre. El vacío en mi futuro. Me lo han quitado todo. Tomás. Padre lo sabía. De nosotros. Me deja en la calle. Las palabras brotaron como un vómito. Y él me sostuvo, susurrando promesas en mi oído: estamos juntos. Mi amor. Yo te cuido. Vende lo que sea. Pero quédate conmigo. Esa noche nos refugiamos en su cama estrecha, rodeados de cuadros a medio terminar que olían a trementina y a sueños rotos. Hicimos el amor con una ternura feroz, como si cada caricia pudiera borrar el escándalo. Pero al amanecer, mientras él dormía, revisé su teléfono por primera vez. Era un impulso, un demonio de la duda que me susurraba desde las sombras. Y allí lo vi, mensajes de un tal Alejandro. Un marchante de arte de Madrid. El collar que te regaló Enrique es perfecto para la subasta. Véndelo pronto. Antes de que se arrepienta. Mi estómago se revolvió. ¿Vender? ¿El collar que yo le había dado con mi último aliento de esperanza? Lo confronté esa misma mañana. El sol filtrándose por las celosías como cuchillos. ¿Qué es esto? ¿Tomás? ¿Vendes mis regalos a espaldas mías? Mi voz era un hilo, temblorosa de rabia y traición. Él palideció, sus ojos negros huyendo de los míos. Enrique. No es lo que piensas. Alejandro es un amigo. Necesitaba dinero para la exposición. Pensé que no te importaría. Eran solo cosas. Solo cosas. Ese collar era mi corazón en plata, grité. Y por primera vez levanté la mano contra él. No para golpear, sino para alejarme. Él cayó de rodillas, lágrimas surcando su rostro. Perdóname. Por favor. Te amo. Lo juro por la Virgen de las Angustias. Lo perdoné. Como un idiota. O tal vez como un hombre enamorado. Ciego a las grietas. Regresé a la casa familiar esa tarde, donde mi madre me esperaba con una maleta preparada. Hijo. Tu padre tenía razón. Tus inclinaciones han traído vergüenza. Toma esto y vete. La fundación pagará tu educación. Pero no más lujos. Sus palabras eran un exilio disfrazado de caridad. Y en sus ojos vi no solo decepción, sino un secreto propio. ¿Había amado ella alguna vez en las sombras? No pregunté. Tomé el dinero, apenas para un mes, y volví con Tomás, jurando que reconstruiríamos nuestra vida sin el peso del oro Mendoza. Los días siguientes fueron un purgatorio dulce. Vivíamos en su taller, durmiendo en colchones improvisados, comiendo pan con tomate y aceite de oliva como los pobres de las chabolas del Sacromonte. Él pintaba con furia. Y yo buscaba trabajo,
cualquier cosa. Desde guiar turistas por la Alhambra hasta servir copas en un bar de la Plaza de Toros. Pero el orgullo me carcomía. No puedo vivir así. Tomás. Merecemos más. Él asentía, pero sus ojos se nublaban. Una noche, después de un turno agotador, lo encontré con una copa de vino en la mano, mirando por la ventana hacia las luces de la ciudad. ¿Sabes? Siempre soñé con un amor como el nuestro. Pero en Madrid, donde nadie juzga. Sus palabras eran un dardo, me veía como una cadena. Para compensar, empecé a vender lo poco que me quedaba. Un reloj de mi abuelo. Un broche de mi madre, robado de su joyero en un acto de desesperación. Con eso, le compré a Tomás un caballete nuevo. De madera de roble importada. Y entradas para el Festival de Música y Danza en la Alhambra. Esto es por nosotros. Le dije, ignorando el hueco en mi alma. Él me besó con gratitud. Pero al día siguiente, vi el caballete en una foto de Instagram, gracias a mi mecenas anónimo. ¿Anónimo? El comentario de Alejandro, pronto serás famoso. Guapo. La duda se convirtió en paranoia. Empecé a seguirlo. Escondido en las callejuelas laberínticas del Albaicín. Viendo cómo se reunía con Alejandro en un café de la Plaza Larga. Reían. Tocaban manos con familiaridad que me helaba la sangre. Una noche. No aguanté más. Lo esperé en el taller. Con una botella de aguardiente en la mano. Dime la verdad. Tomás. ¿Hay alguien más? Él negó. Pero su voz temblaba. Eres tú. Siempre tú. Alejandro solo ayuda con la carrera. Hicimos el amor esa noche. Pero fue como follar con un fantasma, cuerpos unidos. Almas distantes. Mi madre me llamó una semana después. Enrique. La fundación ha detectado irregularidades en las cuentas antes de la muerte de tu padre. ¿Has robado? Hijo. Si no regresas y te redimes. Iremos a la policía. Su voz era acero forjado en el yunque del honor familiar. Redimirme, confesar mi amor. ¿Renunciar a Tomás? Pasé la noche en vela. Mirando cómo él dormía. Su pecho subiendo y bajando como las olas del Mediterráneo. Al amanecer. Tomé una decisión, le contaría todo a mi madre. Pero primero. Confrontaría a Tomás. Lo encontré en el mirador de San Nicolás. Con la Alhambra como testigo eterno. Tomás. Mi familia lo sabe todo. Me piden que te deje. Que vuelva al redil. Él se giró. Pálido como la luna. ¿Y tú? ¿Qué harás? Te elijo a ti. Pero dime. ¿Me eliges tú? Silencio. Luego. Una confesión que me partió en dos, Enrique. Alejandro. No es solo un amigo. Empezó antes de ti. Pero lo dejé por ti. Ahora. Con tu ruina. Él ofrece estabilidad. Exposiciones. Dinero. Amor sin secretos. El mundo se derrumbó. No era solo traición, era una elección, y yo. El pobre desheredado. Contra el brillo de Madrid. Grité. Maldije.
Lo empujé contra la barandilla. Eres un puto mercenario. Todo era por mis regalos. Lágrimas calientes quemaban mi rostro. Y él lloraba también. Pero sus brazos no me abrazaron. Lo siento. Enrique. Te amo. Pero no puedo hundirme contigo. Me marché, tambaleándome por las cuestas. El corazón hecho trizas como un azulejo pisado. Esa noche, solo en una pensión barata del Zocodover, escribí una carta a mi madre: vuelvo. Perdóname. Pero el destino, ese cabrón andaluz, tenía más sorpresas. 2 días después, encontré un sobre en mi puerta, un cuadro de Tomás. Mi retrato. Con una nota: perdóname. Esto es lo único verdadero que te di. En el reverso, una dirección en Madrid. Lágrimas frescas brotaron. Ir. Perdonar. La granada que me vio nacer ahora me escupía. Y yo, Enrique Mendoza, despojado de todo, me preguntaba si el amor valía la pobreza del alma. Los días se volvieron niebla. Trabajé de noche en un bar de flamenco, sirviendo jerez a turistas que coqueteaban con la pasión gitana sin entender su filo. Por el día, vagaba por la Alhambra, tocando las piedras que habían visto amores prohibidos como el nuestro. Una tarde, en los jardines del Generalife, vi a una pareja, 2 hombres, de la mano, riendo bajo los cipreses. El dolor me atravesó como una lanza. ¿Por qué no podíamos ser así? ¿Por qué mi amor traía solo ruina? Tomás me llamó una semana después. Enrique. Vengo a Granada. Hablemos. Su voz era un hilo quebrado. Acepté. Contra todo instinto. Nos encontramos en el mismo mirador. El sol poniéndose como una herida abierta. He roto con Alejandro, dijo. Y me mostró mensajes borrados. Promesas de un futuro juntos. Tú eres mi hogar. No Madrid. Dudé. El corazón dividido como el Guadalquivir en 2 ríos. Pero el deseo ganó, lo besé. Y por un momento, el mundo fue nuestro. Regresamos al taller. Y los meses siguientes fueron un renacer frágil. Él pintaba con devoción. Yo ahorraba cada duro para un futuro humilde. Hablamos de mudarnos a una aldea en las Alpujarras. De vivir de su arte y mi ingenio. Pero las sombras persistían. Mi madre, en cartas frías, exigía mi conversión. Encuentra una novia, Enrique, o pierde lo último. Y Tomás, en noches de insomnio, murmuraba sobre deudas con Alejandro. Pagos pendientes que yo no podía cubrir. Una noche de Corpus Christi, con las calles alfombradas de flores y el incienso flotando como fantasmas. Todo estalló. Encontré un contrato en su cajón, una exposición en Madrid, firmada con Alejandro como socio. ¿Otra vez? Cuando dejarás de mentirme, rugí. Él confesó, necesitaba el dinero para salvar el taller. Es solo negocios. Negocios. La palabra me envenenó. Soy yo el negocio. Tu musa desheredada. Lo eché. Y él se fue, dejando el cuadro atrás.
sola en la oscuridad. Toqué el lienzo, mi rostro. Vulnerable. Amado. Lágrimas cayeron sobre la pintura, mezclándose con los óleos. ¿Era esto el amor? ¿Un ciclo de traición y perdón? Granada. Con su historia de moros y cristianos. Me susurraba que sí, el amor era guerra. Y yo estaba perdiendo. El cuadro de Tomás se convirtió en mi espejo roto, reflejando no solo mi rostro, sino las fisuras de un alma que había creído invencible. Lo colgué en la pared de mi habitación en la pensión, donde el olor a humedad y a sueños ajenos me recordaba mi caída. Granada. Esa ciudad de palacios y pobreza entrelazadas. Me toleraba como a un exiliado, los vecinos del Zocodover me saludaban con piti en los ojos. Y en el mercado de la plaza de Aliatar, las vendedoras me daban frutas de más. Susurrando, pobre Mendoza. Reducido a esto. Decidí no volver con mi madre. No aún. El orgullo. Ese vicio andaluz. Me mantenía en pie. Encontré un trabajo mejor, guía privado en la Alhambra, contando historias de sultanes y concubinos a americanos rubios que no entendían el peso de los secretos. Aquí, en estos jardines, Boabdil lloró por su paraíso perdido. Decía. Y en mi mente, yo era Boabdil, expulsado de mi propio Edén por un amor que no supe guardar. Los turistas aplaudían. Y el dinero, escaso, pero honrado, me permitía pagar la renta y soñar con venganza. Tomás no se rindió. Cartas llegaban a diario, Enrique. Mi vida es gris sin ti. Vuelve. Por favor. Ignoré las primeras. Pero la 15ª. Perfumada con su colonia de sándalo. Me quebró. Te espero en el mirador al atardecer. Trae tu corazón. Aunque sangre. Fui. Contra toda razón. El sol tiñendo la Alhambra de oro como un último regalo. Él estaba allí. Más delgado. Con ojeras que contaban noches en vela. He vendido todo. Enrique. El taller. Los pinceles. Solo me queda el amor por ti. ¿Mentira o verdad? Su beso fue fuego. Y caí de nuevo. Vivimos en precario equilibrio. Alquilamos una habitación en una casa de huéspedes en el Sacromonte, donde el cante hondo de los gitanos nos arrullaba como un lamento compartido. Él pintaba murales para tabernas. Yo guiaba tours al amanecer. Nuestras noches eran rituales, vino tinto de la cooperativa de Guadix. Cuerpos entrelazados bajo sábanas raídas. Promesas susurradas al oído. Seremos felices así. Sin oro. Decía él. Y yo asentía. Aunque el fantasma de mi herencia me susurraba dudas. Pero los secretos tienen raíces profundas. Como los olivos de la Vega. Una mañana. Mientras lavaba platos en un café de la Beiberrambla. Oí mi nombre en labios de dos clientes, mi primo Javier y un abogado de la familia. El chico está loco. Viviendo con ese pintarrajeado. La tía Isabel jura que lo deshereda del todo si no se separa. Mi mano tembló. Rompiendo un plato. ¿Mi madre planeaba más? Esa noche. Confronté a Tomás, dime si sabes algo de mi familia. Él juró ignorancia. Pero sus ojos evadieron los míos.
La grieta se ensanchó con una visita inesperada. Mi madre apareció en la puerta de nuestra habitación, envuelta en un mantón negro, acompañada de un sacerdote de la parroquia de San Salvador. Hijo, esto es una locura. Ven a casa. Y todo se arreglará. Su voz era miel envenenada. Y el sacerdote, con crucifijo reluciente, murmuró sobre pecados y redención. Tomás, desde la sombra, apretó mi mano. Señora, Enrique es libre. Ella lo miró como a un insecto. Tú eres la plaga que lo arrastra al infierno. La discusión fue un vendaval. Madre. Lo amo. Como padre amó sus bodegas. Yo amo a Tomás. Ella palideció. Y entonces soltó la bomba. Tu padre no solo sabía de tu vicio. Encontró cartas tuyas. Y también de ese hombre a otro amante. Te desheredó por vergüenza. Pero yo te daré una segunda oportunidad si lo dejas. El mundo giró. ¿Otro amante? Tomás. A mi lado. Se puso blanco como la cal de las paredes. Miente. Es calumnia. Pero mi madre sacó una carpeta, copias de mensajes. Fechas que coincidían con nuestras noches separadas. Huí con Tomás a las cuevas del Sacromonte, donde el flamenco es catarsis. Bailamos entre extraños. Sus cuerpos sudorosos chocando como almas en pena. Pero en el clímax, lo vi, un beso robado entre Tomás y un bailarín gitano. Fugaz pero innegable. El corazón se me detuvo. Otra vez, grité, arrastrándolo fuera. En la oscuridad de una calleja. Nos enfrentamos. Dime que no es verdad. ¿Cuántos has tenido? Lágrimas surcaban su rostro. Solo uno. Enrique. Una noche de debilidad. Cuando tú me dejaste después del contrato. Lo siento. Dios. Lo siento. La traición fue un puñetazo en el vientre. No era solo el acto, era la acumulación. Los regalos vendidos. Las mentiras apiladas como las torres de la Alhambra. Te di todo. Mi nombre. Mi fortuna. Mi alma, rugí. Y por primera vez. Lo golpeé, un puñetazo débil. Más de dolor que de ira. Él cayó. Sangrando del labio, no mucho. Solo un hilo rojo como vino derramado. Perdóname. Suplicó. Pero yo corrí. El eco de su llanto persiguiéndome como un duende maléfico. Pasé la noche en la Alhambra. Solo en los jardines desiertos. Tocando las fuentes que susurraban secretos de amores pasados. ¿Por qué el amor dolía tanto? ¿Era castigo por mi pecado? ¿O por soñar en una tierra que aplasta a los diferentes? Al amanecer. Decidí, confrontaría a mi madre. Exigiría la verdad. Pero en el camino. Un accidente, un coche patinó en la lluvia. Y yo. Distraído por visiones de Tomás. Casi muero bajo sus ruedas. El conductor. Un viejo conocido. Me llevó al hospital. Donde desperté con mi madre a la cabecera. ¿Por qué? ¿Hijo? ¿Por qué ese hombre? Sus ojos, enrojecidos, revelaban su propia herida.
En la quietud de la habitación. Confesó, yo también amé en secreto. A un mozo de las bodegas. Tu padre lo supo. Y me perdonó. Pero me ató con cadenas de silencio. Lágrimas compartidas. Madre. Tomás no es un error. Es mi verdad. Ella suspiró, entonces. Lucha por ella. Pero sabe que la familia no perdona fácilmente. Salí del hospital con una tregua frágil, ella pagaría mi deuda con la pensión. A cambio de visitas semanales. Busqué a Tomás en el taller abandonado. Pero solo encontré una nota, me voy a Madrid. No me busques. Te amo demasiado para destruirte más. El cuadro mío estaba allí. Cubierto de polvo. Lo llevé conmigo. Un talismán de lo que fuimos. Semanas de vacío. Trabajé doble turno. Ahorrando para un billete a Madrid. La Granada sin él era un cascarón, las calles perdían color. El flamenco sonaba a lamento hueco. Una noche. En un tablao del Sacromonte. Vi a un cantante que se parecía a él, ojos negros. Voz ronca. Me emborraché. Y en la euforia. Bailé solo. Gritando mi dolor al techo. Un extraño me consoló, el amor es como el toro. Enrique. Te corneará. Pero te hace vivo. Decidí ir. Compré el billete con mis ahorros. El corazón latiendo como un bombo en la feria. En el tren a Madrid. Reviví cada momento, el primer beso. Los regalos. Las traiciones. ¿Valía la pena? La Puerta del Sol me recibió con su bullicio caótico. Y allí. En una galería de arte del barrio de las Letras. Lo encontré, Tomás. Exponiendo sus cuadros. Rodeado de aplausos. Alejandro a su lado. Posesivo. Nuestros ojos se cruzaron. Y el tiempo se detuvo. ¿Qué haces aquí?, murmuró. Apartándose de la multitud. Vine a reclamarte. O a matarte. Aún no sé. Risa nerviosa. Enrique. He cambiado. Alejandro fue un error. Como yo contigo. Hablamos en un café cercano. Horas de confesiones, sus deudas. Su miedo a la pobreza. Mi ceguera al amor propio. Te usé. Sí. Pero te amé de verdad. Lágrimas. Un beso tentativo. Dulce como el primer sorbo de vino. Regresamos a Granada juntos. En tren nocturno. Manos entrelazadas. Pero el clímax esperaba, mi madre nos citó en la casa familiar. Si lo quieres. Demuéstralo. Renuncia al nombre Mendoza. Y te bendeciré. La decisión ardía, familia o amor. Tomás apretó mi mano, elige tu corazón. Elegí. Madre. Me voy con él. Pero no renuncio a ti. Ella lloró. Pero asintió. Ve. Hijo. Y recuerda, el lujo verdadero no se compra. La elección fue un parto doloroso. Como si Granada misma me desollara la piel para renacerme. Dejé la casa familiar con una maleta ligera, el cuadro de Tomás. Unas mudas de ropa y el anillo de esmeralda que él había devuelto. Ahora en mi dedo como un juramento.
Mi madre me abrazó en la puerta. Su mantón oliendo a jazmín marchito. Hijo. Si el amor es tu cruz, llévala con dignidad. La puerta estará abierta. Pero no mi fortuna. Sus palabras eran una bendición a medias. Un puente tendido sobre el abismo. Tomás y yo nos instalamos en una casita en las Alpujarras. En un pueblo blanco colgante de la sierra como un nido de águilas. Paredes encaladas. Techo de teja roja. Vistas al Mulhacén nevado en invierno. No había lujo, cocinábamos en fogón de leña. Agua de la fuente del pueblo. Noches acurrucados bajo mantas de lana de oveja. Pero era nuestro. Él pintaba paisajes de la sierra. Yo escribía guías para turistas remotos. Contando no solo historia, sino verdades del corazón. Aquí. En estas montañas. Los moriscos escondieron amores prohibidos. Decía a los caminantes. Y en mis ojos brillaba la luz de la redención. Los primeros meses fueron idilio rústico. Paseábamos por senderos de castaños. Recogiendo moras que manchaban nuestros labios como besos robados. Hicíamos el amor al aire libre. Bajo estrellas que parecían ojos de amantes antiguos. Esto es el paraíso que merecíamos. Murmuraba Tomás. Su cabeza en mi pecho. Yo asentía. Pero las sombras acechaban, cartas de mi madre. Secas al principio. Luego teñidas de nostalgia. La casa está vacía sin ti. Y de Madrid. Ecos de Alejandro, mensajes borrados que Tomás confesaba en noches de tormenta. No lo amo. Enrique. Fue un refugio falso. El primer conflicto serio llegó con la primavera. Cuando las flores de azahar perfumaban el aire como promesas incumplidas. Tomás recibió una oferta, una galería en Sevilla quería sus cuadros. Pero exigía que fuera solo. Sin distracciones. Es por mi carrera. Dijo. Y en sus ojos vi el viejo brillo codicioso. Otra vez no. Me dejarás por el éxito, grité. El eco rebotando en las paredes de la sierra. Discutimos como fieras, platos rotos. Puertas azotadas. Lágrimas que fertilizaban la tierra árida. Tú me enseñaste a ser pobre. Pero no a ser invisible. Él se arrodilló, perdóname. Es el miedo. Enrique. Miedo a que nos hundan. Perdonamos. Como siempre. En la cama. Con cuerpos que hablaban lo que las palabras fallaban. Pero la semilla de la duda germinó. Empecé a soñar con mi antigua vida, cenas en el Realejo. El respeto del apellido. Una noche. Recibí una llamada de Javier, primo. La fundación te ofrece un puesto. Administra las bodegas. Pero. Discreción sobre tú, amigo. La tentación fue serpiente, estabilidad sin Tomás. ¿Se lo conté? Y su rostro se endureció. Ve. Si quieres. Yo no soy cadena. Silencio. Elegí quedarme. Pero el daño estaba hecho. El verano trajo el calor del infierno. Y con él. El clímax que casi nos destruye. Un turista en uno de mis tours. Un periodista de Córdoba. Reconoció a Tomás de una exposición pasada. El pintor que dejó a su mecenas rico por un gitano, bromeó.
Y la historia se extendió como reguero de pólvora por los pueblos. Rumores, yo era el tonto desheredado. Tomás el oportunista. En el bar del pueblo. Miradas punzantes. Susurros como cuchillos. Una noche. Un grupo de borrachos nos acorraló saliendo de la taberna. Maricones. Volved a la ciudad. Piedras volaron. No letales. Pero dolían en el alma. Tomás sangró del brazo, un rasguño. Pero simbólico. Y yo luché como un toro. Gritando verdades que Granada no quería oír. Huimos a la sierra. Heridos en cuerpo y espíritu. En una cabaña abandonada. Curamos heridas con aguardiente y confesiones. Enrique. ¿Por qué sigues conmigo? Soy tu ruina. Sus palabras eran un espejo, yo también me lo preguntaba. ¿Por qué te amo? ¿Ella? Y el amor no es lujo, es esto, sangre. Sudor. Verdad. Lloramos. Reímos. Nos amamos bajo la luna llena. Y en ese acto, forjamos un pacto, enfrentar el mundo juntos. Sin secretos. Regresamos al pueblo con la cabeza alta. Tomás rechazó Sevilla. Pintando en cambio para la gente local, retratos de labriegos. Murales en la ermita de la Virgen del Rosario. Yo organicé un festival de arte en las Alpujarras. Invitando a artistas de toda Andalucía. Mi madre vino. En secreto. Y vio a Tomás pintar mi retrato en vivo. Bajo los olivos. Lágrimas en sus ojos, hijo. Es hermoso. No dijo más. Pero su abrazo fue perdón. El otoño trajo la prueba final. Una carta de la fundación, si regresas solo. Heredas todo. La decisión fue un calvario. Tomás me miró, ve. Mereces tu legado. Pero yo rasgué la carta. Mi legado eres tú. Llamé a mi madre, venga a vernos. Somos familia. Con o sin oro. Ella llegó. Y en una cena bajo las estrellas, gazpacho. Cordero al horno. Vino de la sierra. Hablamos. Madre. El testamento de padre fue cruel. Pero me liberó. Tomás no es mi pecado, es mi salvación. Ella extendió la mano a Tomás, bienvenido. Hijo. No todo, la fortuna quedó en la fundación. Pero un pequeño fondo para nosotros. Para que no pasen hambre. Lágrimas colectivas. Como lluvia bendita. Hoy. En nuestra casita. Con el cuadro en la pared y el anillo en el dedo. Miro a Tomás pintar. Granada. Lejana pero eterna. Nos enseñó que el amor no se compra con oro. Sino con cicatrices. Hemos traicionado. Herido. Perdonado. Y en esa fragilidad. Encontramos lo humano, un lazo más fuerte que cualquier testamento. A veces. Dudo, las noches frías. Los recuerdos de lujo. Pero su beso disipa las sombras. Somos pobres en pesetas. Ricos en alma. Y en esta tierra de pasiones furiosas. Eso basta.